Jadi guys, Oke, kita langsung ke tutorialnya aja ya. Di sini aku pakai lem beningnya itu 7 sendok dan 1 sendok lem putih. Water slime kali ini aku bikin beda dari yang sebelumnya karena aku penasaran gimana sih tekstur water slime kalau banyak lem beningnya. Jadi aku bikin deh sekarang. Jangan lupa ini diaduk-aduk dulu sebelum dikasih air. Terus lanjut dikasih air deh. Ini aku ngasih 25 sendok ya guys. Kalau udah, karena votingannya banyak pilih warna biru, jadi di sini aku bakalan bikin yang warna biru. Setelah merata, langsung kasih slime activator deh. Ingat, kasihnya sedikit demi sedikit ya guys. Fun fact di sini tuh aku cuman ngasih slime activator yang tadi itu aja loh guys. Bener-bener nggak ada dikasih sama sekali tambahan slime activator lagi. Makanya aku bener-bener speechless dan kaget banget plus seneng. my god, serius langsung jadi. Water slime gue langsung jadi. Seneng banget guys, karena aku udah tahu takaran bikin water slime sekarang. Dan aku juga bisa bagiin ke kalian. Ayo guys, temenin aku terus bikin percobaan-percobaan water slime atau slime-slime yang lainnya. Biar aku tambah semangat, jangan lupa like, share, dan follow ya. Dan buat yang nanya